Dobre. Dobre, kam, kde chceš jem? Ja ti ukážem, čo budeš robiť. Aha, Na? treba aspoň uvedieť, že dám na sebe. Alex, ja mám, poď. Už ona má viacej. Alex! Alex! Sedni. Hej! Sedni. Hlava. Hlava. Tak, pozor. Pozor. OK, von. Hlava. Toto je strašné rozptýlenie, keď ťa tam má pol kila pamozkov. Alex. Alex, výborne, očný kontakt, poď sem. Alex. Sedni. Hlava. Ja viem, hlava. Pozor. Smrček, keď stojíš, keď ti dám na hubok, skôr zistím, že ma chceš kusnúť. Máš mať, či nie? OK. Hlava. Jedna dole sa to zaseklo. Daj dole tú lampu. To je dobrá cesta. Sadni. Hlava znamená, že mu chytíš hlavu a vložíš mu to do toho na hlavu. Lebo keď mu to len dáš, tak sa všade bude tú hlavu trieskať a akurát sa sám naserie. Alex, hlava. Tak. OK. A na OK budeš ty dávať. A má to jakože, má to zaplá nebo nemá to zaplá nebo jako... Má to zaplá. Já jenom pýtam. Tak trošku. Dám mu to, pozor. Dám mu to viac. Jak ho poznáte všetci. Hlava. On čaká na tú hlavu, že si to zoberieš tú papulu do ruky. Poď, ideš tu. A kde som dala tie... Navedieš si ho a tu ho odníš. Ja, tam ešte s ním mám byť. Tu bude mať, on tu bude stáť, ale ja tu naučený. On bude v tamto, Hej. že tam nevleze. Leze. Ja potrebujem fixnúť. Alex, poď. Alex, poď. Poď, mastodont. Hlava. Hlava. Pozor. Super. Nemáš čo dať. Bez som si to. No, daj si tam, aby ti nedotrieskala rukou, keď si naserie. Poď. Moc zase. Poď. Super. Hlava. Hlava. Pozor. OK, je to v poriadku. Alex, poď. Hlava. Alex, poď. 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 Ty vieš, čo sa bude diať. To je smutné. Ale ja viem, čo je tvoje. Ktorý teraz zostane. Alex! Alex, poď! Alex! Alex! Poď, target. Počkaj, som to zvalcala. Alex! Poď. Target. Hlava. Idem ja. Pozor. OK. Hlava. Target. Pozor. OK. Hlava. Pozor. Pozor. OK. Hlava. Snažím sa. Target. Oprav sa. Target. Stojíš na tyčke. Chmura. Si na tyčke. Tak. OK. Hlava. Pozor. OK.
jackpot. Super. To je super. Ty vole, to som neverila, že dokážeš takedy v živote. Pozor. OK, jackpot. Super. Ty jsi šikovný. Šikovný. Target. Target. OK. Hlava. OK. Hlava. Dvihni si tú hlavu do... Super. Ty mu, on nech si to schmatne, už mu nechaj tu proste zobrať, čo chce. OK. Hlava. Pozor. OK. Hlava. Target. Target. OK. Pozor. OK. Hlava. Pozor. Pozor. Alex, je to fajn. Pozor. OK, jackpot! Pozor. Čekaj, ešte bašte. Pozor. Fajn, Alex. Veľa. Ty nechci vedieť, čo bude útorok. Alex, poď sem. Poď, Alex. Alex, poď sem. Tak, trošku sa ukludníme. Máme. Čekáme sačok. Dobre. Bože, mu bije srdce. Malý Alex, čo sa stalo? Však si pekne zavrčal, aby sme prestali. No, ti zabehol. Môj malý Alex, dobre? Sľubujem, že iba raz dúfam, tam pôjde. Alex, neviem, jak to my útorok zvládneme toto. Tam nebude úplne, či sa ti chce, alebo nechce. To je úplne jedno. No dobre, Alex, poď. Dáme žltú ihlu a nechaj, ja viem, že chceš naše injekcie. Ja viem. Poď. Alex! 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 Hej! Super! Target. Hlava. No, OK. Pozor. OK. Pozor. OK. Target. Pozor. Super. OK. Máš injekciu vypnú. Target, super. Pozor. Pozor. Super, OK. Target, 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 super. Target.
Super. Pozor. Pozor. OK. No tak čiernomu asi nedáme úplne tú sedáciu. Pozor. Pozor. OK. Číla, pozor. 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 OK, už to tam nepôjde. Pustíme čiernou. Si to ešte odfočím.